لا بس ما بيصب، يعني ما بعرف. خلاص يلا يلا يلا. I've never felt so lonely in my whole life. انا معك. حبيبتي حدك. شكون حمل I know الدور؟ I'm annoying and I call you انت and lonely. everything. But you know I call you out of love. I swear to God. Okay. Nobody kills me when I know that I have got no connection to her whatsoever and the rest of my family. I just can speak to my sister, and she's not like really talking to me. You know, like most of the phone calls, like كيفك ومش معي بس you know, like oh, oh no. والمحامية ما عم ترد. Some other papers are lost. I can't talk to my other sister, and my brother didn't want to talk to me on international TV because he's shy. يعني الإحساس you know. And now I have to sing for my mom, and I promised her and I can't. My brother kept making fun of me لما كنت بال TV show. قبل حكيته مرة صرت أبكي، قال لي رح تحكيني وتصيري تبكي، مش رح أقدر. وما رضي وما وقع وما وقع. My mom same thing. يعني عن جد never felt so lonely in my whole life. You ولا have, you شيء. have, مين زعلك؟ you have, أنت انا؟ you have four. انا زعلك؟ عن جد انا زعلك؟ عن جد؟ بقول لك you have four new brothers. Oh. لا لا. انا شو بكي؟ Relax, relax. شوفي. مش عارفه، هي حاسه يعني الكلام غلط. ايوه شوفي، في فاهمة، عارف بس شوفي. هو غلط يعني. شوفي. No, I'm fine, I'm fine, I'm fine. I'm طب what's wrong؟ شو what's the problem؟ علقتي مع حدا؟ No. So؟ حكيتي مع حدا؟ Sentimental. اشتقتي لحدا؟ I can't. اشتقتي لحدا؟ There is a moment. بس يعني اشتقتي لحدا؟ شو؟ A second away from breaking down to يعني شو؟ ويتني؟ اسمعيني يا ويتني. يلا حترجع. ما تعيط لويتني، خلينا على موضوع. شو طيب ميرال، معيط لويتني ميرال. انطوانيت. ليك كثير مبسوط ما حكيت مع امي. كثير العالم مبسوطين فيك ولبنان كله بحبك وكل عندك بالمنطقة عاملين صور وهيك وكل العالم عم تحمسك، وعن جد فخورة فيك كثير. انبسطت، قالت لي انه فخورة فيك. مشكلة انه I promised ايه her. وقالت لي No, I'm gonna هيك كلهم sing to معك. her. خلص. كبتهم هي، قلت لها ما هي احكي افتحي احلي She شيء. told me, ايه she كل told me العالم شو رح تغني لي. فيك ومدري قلت لها شو. surprise. عم بحضرك اليوم على ال SMS هيك، كثير انبسطت ذكرت شي 20 غنية. قلت لها حتى لو ذكرتيهم بس يعني حضرني اقول لك لا لا على كل شيء حتى لو موجودة بالهيدا. هيك نفختني. قالت لي عن جد عن جد يعني رح احضر كل شيء بالتفصيل لحتى اشوف. قلت لي كيف رح اعرف انه هي الي؟ قلت لها حقول انه this is from my mom. قلت لها اول ما كل العالم دقيقة امبارح راحت خلص. وهي ما سمعتها مني من what, like 13 years. لا ما سمعتها، يعني اول ما سمعتها I was a little girl وكان عيد الام وما كان معي مصاري اجيب لها هديه، و I don't want to ask my dad to give me money, so I went to her, I memorized this song just because I like the song. I never knew that I could sing. وجيت لعندها and I was like thank you. جيت لعندها, he's like my mom is coming to the front, so I was like ماما كل سنة وانتي سالمة وكذا، وقعدت تغني لها اياها. My little sister was with me and she was singing along. But then my mom was like, was telling my little sister to shush up. And she was like, louder, louder, let me hear it. But then my dad was like, shut up. And she was like, no, no, let me hear her. بعدين اجت اعطتني غنية اسمهان ليلى الانثى، قالت لي احفظيها. حفظتها و from that day I started singing. I never knew that I could sing. فهمت يعني وصار لي هلا what 2 months. وهي قلت لها ماما وقعي، قالت لي يمكن ما قبلوكي بال program. قلت لها طب يمكن يقبلوني يا ماما، ما مين بدي احكي، يعني كله كان مش متوقع اني حفوت، even myself. C'est bon. بس يعني بس لانه ما كانوا متخيلين اني حفوت عن جد they didn't sign the paper. Well, guess what? You made it and you're rocking it. But I hate it. No, you're rocking it. You made new friends, and there are people here that really, really, really care about you like there's no tomorrow. And yeah, I understand that you're away from your family, but you have another family here. Maybe it's not a big family, but it's a small family. You're bigger than my family, I'll tell you this much. Ah, that's what I'm talking about. We really care about you. I don't know most of my family. I don't know them. Please don't cry. I'm okay. No, Like really, it's okay if you're not okay. I'm just saying. Okay, Like fine. like you know, Tama, take it It's easy. a lot of things all together بس طلعت على هاي. Take it easy yourself, okay? I'm taking it easy most of the time. Let me collapse for 5 minutes. والله العظيم هي بتعيش دور اللي هو انا مش عارف ايه ولا هي اصلا I never said anything. She's like, هي اللي بتوقف تقول انا وانا، انا ما بحكي، انتوا هيك اخذين عني فكرة من انا الله. انا وانا انا لما بعصب، لما بعصب بقول انا بعصب. شكون شكون ياخذ فكرة باهيه عليك من الاوتيل؟ شكون؟ انت شو شكون اللي لما احكيني لغة بفهمها ان شاء الله. يعني لما كنتي بالاوتيل اخذ عليكي معناها فكرة انه الوحيد مزبوطه، اللي مش عرفت اللي غلط. انت اي you're the only one who knew me, who knew me right. شو؟ اي هو ده. انا ولا لا؟ I try to keep a straight face. You can't. بالذات بعينك دي انت عامل شغل ايه؟ انا بتذكر بالعكس كنا بال conference room كبيرة، وانا اجى شكري كنتوا عم تحكوا مع بعض. انا وهي؟ طبعا. وانا حبيبي انت يا حبيبي، you don't have to cry ولا ترسمي ولا Don't you cry, don't you cry. التليفون قلت له no, don't cry. الاسانسير، لانه احنا مش بنفس ال étage. okay، بعيد ليش؟ كثير عني. في تليفون ما كنت بعرف. كثير خوش، بس بس اشتدى. I don't want to collapse like this. بك. رامي، عن جد nice to meet you. حبيبي. قلت لك اليوم I'm in a sad mood. خلصوا عليك. ليك يا عمي، ليك كله. I was in a very sad mood. يلا يلا يلا، تليفون guys. يلا. ايوه مين؟ فينا نشيل هون، نشيل هون.